Fisher pond ase etu. Aru etu ami khan la team ase. Charjon ulaise. Charjon ulaise na? Apni bi na? Ekdum sundur na apni toh. Kipi ulai sabi toh. Oh, baba la hairstyle toh sabi toh. Chakra nisna rakhi na ase. Olop bi nathakile khang bokta ase na. Aru maiki khan bi bishi morom kore na. Oi, mokai khan bi eman ulai na rakhi ase toh. Jaga tu eman bhal. Achu ki na yate apni khushi pai ne napai? Bishi khushi pai. Aro etu main tu boi la bacha khan bi na. Etu khan yate aina boi thakise. Oh, ho, ho, ho. Kheti kuri katia khan aro main se ulai kura time te moi khan sob yate aina thakise. Aro baba bi sabi aji tu kura ase. Oh, ho, hoi. Moi khan etu boi thakise. Hoi. Hoi. Na, aru na. Tel khuri to. Acha, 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 hoi. Lungri chamle pura mukut kuri ase, baba. Hoi, hoi. Baba, yate bohibi, yate na. Mera to bohibi, ami jun kotha kuri kuri aram pura khabi apni. Aru etu yate lagai na ase na nai? Hoi, hoi. Sabji tu kineka? Taste ase na? Tu aram pra khai lobi apni. Hey. Hello guys. Etu ami khan video maribole time pahunchi na ase. Baba loi de alop ahina dialogue salok mari na jai ase. Aji shooting kuribole ase. Etu bi dikhai dibo. Bye bye. I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave. Don't care what they say, I buy time with my money. Laughing to the bank 'cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I attract and I have it. Money finds me attractive. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. I do the work, yeah, I do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse. I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think about how much I just pay it. Yeah, it's the dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything. But there's balance, 'cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the talent. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. It's not about the destination, it's about the journey. So keep working till it's hurting, 'cause that's when you start deserving everything you want, everything you need. Trust the process, yeah, you got this. Keep on working till you bleed. Yeah, I've been there. Kunba selfie loi ase. Kunba aro shooting jaine kuri ase. Tate sabi. Etia tu bosti jabole ase ami khan. Khatam hoise etia tu. Shooting kura khatam. Tai mukbang la channel khuli na ase. Tu sai na pura subscribe aro share kuri. Tai la channel la naam tu Achili Vlog. Napahoribi. Channel subscribe aro share kuri. Aro etu tu sob manu para jane. Yimkhiung the Tiger la singer ase. Pura la gana tu, tai la gana ase. Oh, hoi. Aji ami khan shooting kura tu, tai la channel ke. Dia chukura. Channel search kuri na subscribe kuri aro share kuri. It's not too late, I'll be okay. Leave behind all that led to my pain. And I know it's never really ever quite perfect, but I know the hardest things are always worth it. Yeah, I'm all alone and still learning to let go. I'll carry on my own and find out where I belong. And I just need to move on. I have hope. I'm open to a new place, a new road. I'm on my own, but I'm better off alone. Yeah, I'm better off alone. Got demons in my head, they're better off dead. I'll find a way to kill this sorrow. Got demons in my head, I used to read.